olime jõudnud oma reisiga poole peale. Ees ootas meid lõunarannik ja hiljem Reykjavik. Iga päev nägime midagi uut ja põnevat. Siin on üks järjekordne näide. Sõidame siin lõuna poole ja igal pool tee äärtes on lambad. Ja me vaatame, et neid on nii lume sees kui ilusal rohelisel põllul, mida siin lõuna pool juba paistab. Ja me lugesime, et Islandi lammas võib elada samamoodi nagu Islandi hobune aastaringselt õues ja tal on soe karvkate, mis koosneb kahest kihist. Ja ta on ilmastikule vastupidav, ta ei karda ei vihma, lund ega külma, et tal on oma selle karvkattega väga soe. Islandi lambatõug on 1000 aastat vana ja tema lähisuguliseks peetakse Norra lammast. Norra lambatõugu siis. Ja Islandi lambaid on võib olla 17 erinevat värvi. Ja kui Islandi lambal sündivad talled, siis neid võib sündida korraga 3 tükki, isegi kuni 6 tükki. Ja talled on hästi sellised krapsakad, kes peale sündimist kohe tõusevad jalgadele ja kui neil on külm näiteks õues veel, siis nad soojenemiseks ronivad ema selga, et siis seal olla soojas lambavilla sees. Ja Islandi lambavilla kasutatakse väga palju käsitööks ja sarvi samamoodi, jäärade sarvi. Et kõik, mis on võimalik saada loomadelt, läheb kasutusse. Ja muidugi hinnatakse Islandil väga kõrgelt Islandi lamba liha, mis on hõrk ja mahe ja sellest valmistatakse siin rahvusroogi. Ja kui islandlased lammast nii-öelda siis toiduks tarbivad, siis nad söövad kuni 9 kuu vanust lammast. Ja lambast kasutatakse ära kõik, mis on võimalik, et jäära munad on delikatestoit, lamba pea tõstetakse taldrikule ja valmistatakse toiduks, nii et lambast ei lähe midagi kaotsi, kõik osatakse ilusti ära kasutada. Nüüd on reisi parim osa. Lähme sooja vette ligunema. Väljas on küll nüüd tuul, et ei tea, kas sinna ikka tahab minna, aga üks siis paistab. Vaatame, kas on soe. Kallis, me vastame seda veel juurde. Kui me need netopuude veel jääme, võime need veel osta. Nii on see kreibi maitse, mulle meeldib. Kallis on juba täitsa purjus siin. Korra oleks peaga ära uppunud, ma pidin teda päästma siin. Tegin talle suus suhu hingamist. Kallis on täiesti lõõgastunud soojas vees. See on täiesti uskumatu, et ühel pool on lumine mägi ja teisel pool on soojavee bassein, kuhu tuleb täiesti tulist vett. Ei, kus juures ausalt seal, ma pakun siit 4-5 kilometrit, on näha liustiku. Et päris äge. Proovime, kas saame sinna ka autoga, aga kui mõni tee läheb, siis saame. Kui ei lähe teed, siis ei saa. Kallis, seal on autorajad näha. Me kindlasti saame sinna. Need ei ole autoraja. Soojas vees oli väga mõnus liguneda. Aga ärge oma juukseid märjaks tehke. Tuul on külm. Basseinis vaatasime, et siin kaugel eemal on liustik. Tulime just oma maasturiga siis mööda niukest ägedat teed, et mõni oli isegi väikse autoga siia tuld. Tegelikult ei oleks tohtinud, sest sellistel teedel võivad sõita ainult 4x4 veokid, sõidautod. Aga kohe näeme liustiku. Ma arvan, et see elamus on äge.
kohe saame teada. Päris võimas vaatepilt. Väga, väga, väga äge ja võimas. Jälle üks jalutus kõik tehtud. Võid on väga siit ja liustik. Kas liustik on ilus? On ilus. Aga oli see kõrgus on vits ilus. Me oleme nii madalad. Jaa. Ma arvan, et tuul on hirmsam. Kallis, ma arvan, et tuul on hirmsam. Tuulega ma hakkan juba ära harjuma, tead. Et pole hullu midagi, jah? Jah, kõigega harjub. Kui saad vahepeal käia sooja vee basseinis, siis saad süüa head jäätist. Et seal oli veel võim tuult kannatada. Kui saaks veel head lämpapraadi ka, siis ma arvan on... Saame, kallis. Siis saame. Ma arvan on kõik hästi. Loodetavasti mitte seda 200 dollari vist, aga noh, küll me saame. Äkki saame 100 dollari siis. Äkki tõesti, vaatame. Väljas on meil paras koera ilm, aga meie tegime endale õhtusööki. Jukkane väike meeldiv. Kõhu saab täis, tuju on hea ja siis saabki ennast magama sättida. Head isu, kallis! Ööbisime jälle autos. Uni polnud küll nii hea kui külaliste majas, aga ega Islandile ei tuldagi mugavuste pärast. Ärkasime juba viie ajal ning peale kerged kõhutäid jätkasime oma teekonda. Kulgesime mööda teed ja siis vaatasime paremale. Liustikud. Vägev ja võimas vaatepilt. Jõudsime Teemandi randa. Seda kutsutakse Teemandi rannaks sellepärast, et need jäätükid meenutavad teemanteid. Jää murdub liustiku küljest lahti ja mööda liustikujärve jõuavad need ookeanisse ning siis lained uhuvad nendest omapärased kujundid. Meil vedas, et olime siin varahommikul, kui turiste liigub veel vähe. Peale selle vedas meil ka ilmaga, sest päikse käes sillardasid jäätükid eriliselt. Pilves ilmaga poleks me sellist emotsiooni saanud. Järgmisena läksime üle tee liustiku järve imetlema. Tuul on ikka täiesti ulme. Põhimõtteliselt tuul tahab sind ära viia. Aga see vaade ja see kõik, see on täiesti imeline. Väga, väga äge. Saime siit väga ilusaid pilte ja videomaterjali. Ja me oleme siin hommikul kell 6. Päike alles tõuseb. Inimesi pole. Need kõik on väga, väga hästi. Üksteise järel tulid liustikud mägedest alla
ning me käisime enamusi vaatamas. Liustiku juurde ei pääse, sest siin on jõgi ees. See ei tundu küll eriti sügav olevat, aga vool on hästi kiire. Et ilmselt siit saavad need kohalikud oma kõrgete maasturitega läbi. Nad pakuvad mingi liustike tuure, nii et sõidavad sinna kuskile liustiku äärde ja käivad seal koobastus. Ilmselt nad siit sõidavad läbi, sest teisel pool on näha, teed lähevad nagu edasi, autoteed. Aga siin on lihtsalt vahepeal on jõgi ees. Meie siit läbi ei saa. Kalli, sa oled näinud seda 4x4 sarja, on ju? Olen. Noh. See, aga see vesi siin sügav ei ole. Ja kui paar tundi neid kive laduda, siis saab silla ka teha. Okei. Aga tead, meie auto sealt läbi ei sõida. Sealt sõidab kellegi teise autoga, mitte meie auto. Seal kapotini võib vesi tulla. Et kui üle hakkab tulema, siis läheb halvaks. Ja mina võin rooli minna, sa võid lükata ka, on ju? Ja ei, siit ei saa, jah, see jõgi läheb nagu sinna välja. Ja noh, siin ongi ilmselt need tasulised reisid, mis üle lähevad, vaata. See on nägin meil teisi jalajälgi. Aga ma mõtlesin, et sa tuled vahepeal kive korjama, siin on sinu kivide paradiisi. Kallis, siin on nii suur tuul. Aga nüüd me sõidame ära. Siin on nii suur tuul. Seal ei olnud tuult, siin lõpus tuli. On hästi sugav tuul, jah. Nii ja soe. Ühesõnaga, lähme sõidame edasi, liustiku juurde ei pääse. Ütle, et sa vaatad maha sellepärast, et sa otsid jälle kive. Kallis, meil on auto juba piisavalt kive täis. Ei, meil ei ole piisavalt palju ilusad kive. Me saame pärastelt valida. Paneme kõik lauale, valime, mis on kõige ilusam. Ja need on korjatud üle terve Islandi. Nii et siis me meenutame, see on liustiku äärest, see on siit Tuhamäe äärest. On ju, Kallis? Jaa. Need on kõik mälestused. Liustiku jõed olid pruuni värvi. Väike lõunapaus, kuigi kell on alles 8 hommikul või? Jah, ma arvan, et on 8. Mis kell me täna ärkasime? Kell 4. Pool neli. Et teeme väikse sööma siin. Õnneks turistid ei ole veel liikuma hakanud, nii et saab täiesti privaatselt olla. Prae muna ja oad. Ja seal taga paistab meil liustik ja siin kõrval on liustiku jõgi. Päike paistab, on mõnusalt soe, veidi küll tuuline, aga tuju on hea. Külm tuul on kõhu tüüaks teinud.
Islandil saab ilusti matkata ka. Siin on näiteks Islandi kõrgem tipp. Alustad siit alt, lähed tippa-tappa ja 2110 meetrit ja siis tuled laskud mööda liustiku. Mõtleks, et see oleks päris äge matka, aga päris karm ka kindlasti. Siin on isegi õpetus toodud, et mida sa enne matka võiksid teha ja mida matkale kaasa võtta ja nii edasi. Et üks asi on Islandil käia vaatamisväärsusi vaatamas, aga teine asi on neid matkaradu avastada. Selle jaoks peaksin mitu korda käima. Infotahvlid loetud, pildid tehtud ning sõitsime edasi. Eelnevad liustikud, mille juures me käisime, asusid eemal. Nüüd aga jõudsime kohta, kus jää tungis maapinna alla. Jää raksus. Nii kallis. Roonime ka jää peale või? Kallis, ma puudutan seda varvaga ja sina võid puudutada seda mitme varvaga. No lähme otsime ka, vaatame kus nad jää peale lähevad, saame ka natuke olla. Õnneks meil on kiidid ees gruppidega, eks? Jah. Raiva kasutas võimalust ning käis ka liustiku peal. No nüüd on siis liustiku peal ka ära käidud. Päris kõhe tunne, kui sa oled ise seal peal ja sa jää kraksub. Ja noh, ühesõnaga nüüd esimest korda on nüüd ja ei ole väga meeldiv kogemus. Aga siin lausa gruppid käivad, lähevad 10 inimesega. Panevad omale need naelad alla nii öelda, saavad kirka kätte ja... Seal just kukkus mingi jäägamaks, et seal on mingi turistis. Et ühesõnaga, neil on mingi kiid, kes need juhatab ja käivad seal üleval jää peal. Päris äge on vaadata selle.